Good afternoon for outside dey, country people dem. We glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Chapter for tori for this afternoon, we go talk palava for fire wey e happen for that side so for Bata Congo, na for some store wey fire e catch. So so for inside this afternoon, we go talk chapter for people dem wey dem dey so so suffer for side for Bois des Singes, plus even the one wey don dey talk am, we don turn back for that side for check say population dem dey so so suffer after wey dem chakara their house dem. Palava land too, we go talk am as wey church for that side so for Non Glacé, e get small palava with land, but last last, church sef sef e be win for that chapter. Tori wey newspaper dem sef sef dey talk for this afternoon, we go try for bring am for wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say na only big pa or na man wey e don get age, e sabi wetin wey kola nut e mean. I say na only man wey e don get age, e sabi wetin wey kola nut e mean. I dey turn back small time. Plenty glad for say we don join again for Equinoxe Tori House. Before we enter for tori in the proper, tori wey enter for we ear for that side so for Buea or for Southwest, e dey tell we say Justice Mbeng Martin, wey wuna be sabi say dem be thief that man wey comot for Ewelle village for make die, dem don last see the man, and the last time we be dey talk, dem be dey carry yi go for hospital for go check whether yi skin dey fine, whether dem don touch yi. No ask ambassador whether money e be pass for under before dem lef yi. So so for tori for corner side, before we enter for tori in the proper, we dey hear say big man for army people dem wey dem dey call yi say General René Claude Zemeka, as so we dey talk just now, e dey for that side for Bamenda. E too, e don go na for waka for see as wetin dem dey pass for inside Bamenda. Sabi say our eye, our ear dem, dem dey for all sides. When the image come, na so too wuna go be the first people dem too for see am. But na so country dey happen for this short while. Now so make we enter for tori sef sef in the proper. Make we take wuna go for side for Bata Congo, na for there wey country people dem, fire e be enter for some man e store. This man, country people dem, e dey do business for small small thing dem. You get mimbo wey e dey sell am, you get yaourt wey e dey sell am, you get even egg, you get small small kind thing dem wey the man e dey sell am for inside that e small store. Na the thing that wey chakara so, country people, before e dey so fire e start catch so for that store. Sabi say population for inside Bata Congo, if no be na dem wey dem be comot for outside, plenty thing dem, dem for burn inside the man e store. And the man e store e be dey burn so wey traffic too e don catch yi for that side so for village, country people dem. For seka that one, e no be even fit for come see e store, as wey thing dem, cargo dem inside store, flour, rice and even garri, sharp sand, all thing e burn small small inside that store. And na population, na so I talk, population na yi wey e helep for loss that fire before even army rescue people dem wey dem comot for Ngodi side, dem be run land for there for see wetin, for check as wey dem go loss the fire in the proper proper. Na the cargo dem that wey dem burn, even yaourt dem, mimbo dem, all thing e burn for that side. But sabi say police sef sef e see dem be dey there for say make no man e no thief one thing e comot for outside the store. Yes, make no man e no thief one thing e comot for outside the store. So army rescue people dem sef sef for big man wey dem call am say Captain Afu Hansen, dem be dey there. You see am no, dem block that chest so say make no man e no cross for there, for seka say Douala and thief na kombi dem. So na for seka why that even the man e brother wey e be dey helep yi, oh, one more continue. The man e brother wey be dey helep yi for inside the chapter, e too e be get wound. Yes, I say even the man sef sef wey be dey there, na yi small brother, e be get wound as wey e be wan struggle for see as wey e fit comot e big brother e thing dem for inside there. Yes, as wey dem dey move the thing dem so, na big big cable, big big cable na yi wey e cause this accident so for that side wey fire e start catch. Na the man yi brother that e cut yi hand. We sef sef we follow sotey we enter for side wey dem get for go look cut yi hand. Big big wound for yi hand after wey e be di helep for see as wey e go loss yi brother yi place. Na so too e too get cut. One time dem carry yi for some small hospital for that side for lookot yi hand before army rescue people dem sef sef dem loss all fire for that side so for Bata Congo. Then all dem dem start go. So na the tori that for that fire for Bata Congo side wey e burn that store. Make we hear one person for that side, e tell we wetin wey e pass. For here we dey for Quartier Keyaka. Here na Vallée Manga Bell. That be so we be sidon for this place wey we dey play damier so. But we see one smoke dey comot for that place wey that window wey we dey see am so. Na for there smoke don begin comot. Then we no know how wey fire don come. Na yi wey we don run go so, people dem come. Na people dem, population first. Dem don begin dey loss am before I call pompier. How I call pompier, pompier dem come because for up that boutique, some thing wey dem dey call am with the French say mezzanine. Fire be begin again for up there. But I no know if na télé or na frigo don explose, boom! All man run. Na for there wey fire don remain again for up. That wey pompier dem don come, dem finish with that fire one time. E don burn plenty cargo for that man, rice, oil, savon, all that thing, all that small small cargo dem. But for inside there, I no know again too. Man never die, no man never die. Yes, so na so the thing pass for that side for Bata Congo. As so na here for inside Douala here na some man yi business place wey dey chop yi garri, na for there too wey fire e decide for enter for inside. But lucky say population too enter for inside quick quick, and people dem too wey dem dey loss fire, army rescue people dem wey I dey call dem na police wey dem dey fight with fire. Dem sef sef dem be dey there quick quick for loss that fire before e burn even different thing dem inside the store. Now so make we take wuna go for Bambalang. Wuna be sabi say na that place inside the water so na big chief that for Bambalang wey sef sef don come after wey e dey so people dem wey dem be go overside with the canoe, dem be dey turn back, dem capsize, enter for inside water, drink water. Sabi say na sotey eight people dem be be inside the chapter, but dem comot two people dem. Na the big chief that for Bambalang wey dey there for use yi own eye for check as wey population be enter for inside that water for find that die body dem. Sabi say dem be dey dem eight wey dem be fall inside the water. Two people dem dey wey dem comot dem. Then six other people dem die. Inside the six, we get two woman dem wey dem be dey with yi belle. Then small pikin dem wey dem get that kind of 15 years. Dem be talk say dem go catch fish. Some one dem, dem be go na for bush before this accident e pass so for that side for Lake Bambalang, na for inside Ngoketunjia side wey this chapter e pass. So na big big cry die wey e be pass so for that side for Bambalang, for inside lake for Bambalang, wey six people dem die. And inside that six people dem, mami dem wey dem dey with yi belle, dem too dem be join die inside the palava. Some one dem be go for farm, other one dem be go na for go do wetin, go catch fish for inside Lake Bambalang before dem die. We left that chapter, we enter now back for that accident wey be pass for Pozam, na so so for road for Village. Yes, the motor wey wuna see am so e tanap, na e tow the other man. But the motor e no tow the other man for seka say the other man e be dey for wrong side or correct side. For distance you see the motor, e still tanap fine. Na the motor that. Very fine motor. E never even get matricule number. E dey so so use na chassis. Yes, na chassis number e dey use, na 029862. Rafale. Penya penya motor. But how the motor dey now? The motor be get for stop time wey e reach for here, but e no gree stop. E go, e be wan show say e get overpower. You dey see tyre for motor wey be wan struggle for hold brake now, wey time for hold brake don already pass. The man for back, e tow am fine for back. E say, "Okay, since you no wan stop, make I show you." As wey dey tow the motor, the motor tumble side, tumble side. See the last remainder for motor. Wuna dey see am? Na so the motor comot. Na after wey army rescue people dem for Ngodi, dem come cut cut the motor, cut cut am, cut cut am for comot the man wey e dey for inside that motor. Yes, the man e no be wan respect speed brake. When dem say slow, coole coole, e no be wan respect am. So na so the motor last end. Na so e motor e last finish. Police people dem come only for come look whether traffic go be disturb or traffic no disturb, but traffic be disturb. So na the motor do wey e do work. See the remainder for the other motor. Na so the motor last dey. E mean say e give am sef for Pana Bitter say make e tanap am again, forget. Pana Bitter go tell say even e give me 10 million, I no go fit for do that kind of work. That one na big big punishment for Pana Bitter. So na the life that for the motor. The motor yi own story, e don finish. But how this motor manage chakara so? Plenty people dem go ask am say, but that man for inside that motor be die, and who dey chakara the motor so? Our make we enter for chapter 2 for this accident for inside Pazande. Na work wey army rescue people dem wey dem dey call dem say army rescue, wey na Captain Afu Hansen dey for big man for Ngodi here, na dem go dey time wey accident happen. Wuna see am, no? Na dem that. Dem dey struggle for open the motor. Na the man that wey be dey inside. The man no be don die. I don talk say if the man for don sleep straight, I no for show wuna. E no for be, I no for show wuna. The man no be don sleep straight. So na Papa God e lookot the man wey e so so dey sotey e tanap. But make wuna thank even army rescue people dem. Small time wuna go talk say dem dey use for come late, sometime dem need dey come early. Make wuna thank the people dem for seka say as wey the thing happen so, piam, dem land. If dem no for be dey for cut cut that motor, cut cut the motor sotey move all thing for inside. Na the man that dem dey struggle for move so. Dem cut the motor, I mean say dem cut am, bring all their work work thing dem, cut cut the motor. See, na the man that wey sleep so. The man no be don die. The man no be don die, and even sotey now never hear whether the man don die. So na dem dey come helep sotey cut the motor, then na comot the man for outside the motor. You understand? Comot the man for outside motor, put am for on top that their long thing wey dem dey call am for Queen Elisa say stretcher. Na yi wey dem put am on top. One time, as wey dem put am, dem carry am enter for inside that their motor wey e dey make win won, win won, win won. Dem dey call am na ambulance, no? That motor wey dey make noise plenty plenty. Dem put am for dey one time, hospital. Na for dey dem carry am go. Make wuna look the other one with wuna own eye sef sef. Ton téléphone là, je vais casser ça. Une autre personne traverse à droite là. So na so e pass for that side for Pozan. We dey ask na question. Gomna don give road, people dem no dey respect commandeer. All dey for that road for village. If no be na pikin broke yi foot, na okada man don broke yi foot, or tyre for okada don comot, or tyre for motor don burst, or person don die, or big big ngongoro don pass, e match some man head. Only so. We need for make prayer for that road for village. Make we enter now for chapter for chakara house. We don turn back for that side for Bois des Singes. The one dem don turn na refugee dem too for inside Cameroon. Wuna dey see dem for seka airport, place wey aeroplane e house e dey. People dem dey hear bad. You get people dem for Bois des Singes too wey dem too dem dey hear dey so so bad. One dem for quarter for Bafia, dem dey hear bad. Dem don chakara their house dem. See better house dem wey dem be don tanap am since. The house dem don tanap for dey since. Only for dem for shidon so, dem come chakara dem. Big big problem wey dey happen now na say people dem no sabi side dem go keep their cargo. Na cargo dem that wey dey tanap, all man dey struggle na for carry yi own before tipple dem come let dem carry am. The thing e dey vex people dem for Bois des Singes, even people dem for quarter for Bafia. All dem, dem dey hear bad. Dem dey ask na question, school pikin dem wey dem get for turn back for school for Monday, how dem go do? See, even pole for electricity don craze, e too don fall for down. So the people dem for Bois des Singes and even quarter wey dem dey call am say Bafia, all dem dey get big big cry. Mattress na im that. You dey see mattress, don tie am keep am. People dem dey come trouble for comot their thing dem wey dem don chakata chakata their house. All the one dem so, dem say na people dem for ASECNA. One dem wey dem dey lookot as wey aeroplane dey land and aeroplane e dey go for air. Dem say that kind house dem no get for be for corner airport. Na fence that for airport, no? When dem dey broke people their house dem for outside, for seka say dem no want am say make e dey for corner airport, how the airport sef sef e dey? Na the question that dey ask. Wuna don fix the airport, now wuna don chakara people their house. Tomorrow for morning time, wuna go see as wey Douala airport dey leak when rain e dey fall. Dem dey chakara for outside, dem want am say make outside show say no, Douala airport e dey fine. For inside airport e dey fine? Tomorrow I go show wuna Douala airport when e wan leak when rain dey fall, na different level. I be don dey promise wuna since. I go show wuna tomorrow for morning time. Make we talk now palava land. People dem dey cry, other people dem na glad. Na for that side for Non Glacé. This one na church land, na Presbyterian church that, no? For that side for Non Glacé. This church e don tanap for long. One mami just wake up, e kam talk say that place wey church e tanap na yi land be that. Hey! Church people dem talk say dey one na big bad luck for Santime. I say big big bad luck for Santime. Na mami that with cap. Mami say na yi land that. Say e don come for come take land, say make church e comot. Say e don buy the land. Say e don buy the land. Country people, church e talk say big big pomporompom. Sotey mami come with the commissioner for police. Church too comot lawyer. Church say dem be don buy land since, and dem say na time wey Pa Achidi Achu e be dey like a prime minister for country, na Pa Achidi Achu sef sef sign book say make the church come build house for there. Dem don sidon for there for 50 years. Na yi wey one mami e just wake up come talk say na yi land that. So e say make church e comot. The whole church comot too for outside. E talk say na only caterpillar e go come comot dem. I say na only caterpillar e go come comot dem. Na so dem talk for that mami with commissioner for police. Lawyer man too, e broke all kind of law for inside book. E talk say that kind of thing no fit happen. Na so dem make am sotey, make am sotey, make am sotey, talk talk sotey mami carry shame, e run comot for inside there. So church people dem don talk say dem no go shake, dem no fit shake for on top that land. Dem say that land e no concern no man. Na land wey dem be don buy am from gomna, and dem say na Prime Minister Achidi Achu, that time be still dey prime minister, na yi sign the book say na their land that. So now so mami wey e comot for yi own side say na yi land after 50 years, dem say make the mami go sidon fine, make e check yi sense fine fine. So na the tori that for chapter for church for that side so for Non Glacé, country people dem, wey dem wan come drive people dem for church say na their land be that. We be talk with one mami for inside church there, make e try for tell we the true tori for palava the land wey the church dey on top. This land, e be dey na land wey dem be play ball. So we enquire say whether we fit bring church for here. So since na government land, make we apply na for government. And na so we start follow up. We start follow up. We apply from commune to urban to cadastre. Dem direct we say na so we suppose waka, waka so go reach for Yaoundé. At that time, Prime Minister be na Achidi Achu. Na yi be approve we this land. E say we God the pikin no fit waka from here to there, dey find place for worship. We land dey empty, government land. And dem give we the dimension for this place. We start work. We start work for this place. This place be dey na swampy place. Water, water. We dey dig trenches. People dey come sleep for there for night for take care because the vandals dem dey comot from Bonaloka for come frighten we here, for come drive we say na Bassa their land. But since we get that authorization, since then, everybody dey quit, dey go away. We start contribute $1 $1 for put this church wey we don put am so. We start this church from Pinyin Hall before we come here. And today when the church don be the way e don be, some mami, whether na avion dem use, we no know which side. Yes, na palava for church, but how the shame e be dey time wey dem be dey drive mami wey say na e be get church e land? Make we see am. So, country people dem, na so so palava for land for inside Douala here. One dem dey wey dem dey chakara, other one dem dey wey dem dey kam claim say na their land. So na so so chapter for land, so so palava for accident, land for Douala side here. Make we take wuna now so go for side wey dem dey call am say Muyuka. Muyuka na subdivision for inside Fako for Southwest. Problem wey dey people dem get am, water e no dey for inside town. Yes, Muyuka people dem dey cry say water e no dey for inside town. For Muyuka Council House, dem be dey get na council session wey e be happen, and na Oga Ledu, Emmanuel Ledu Ngamba, wey na SDO for Fako Division sef sef, e be dey dey for check as wey councillor dem dey get for do use money, and the money wey councillor dem don use am, whether all the money dem wey dem don dey call am, e be tanap fine. But one of the big big problem, e be dey na problem for palava for water for inside Muyuka Council. On top that one, mayor talk say e don do plenty plenty work dem. Na palava grandstand wey e don make am and other work dem, mortuary and other small small thing dem. Park sef sef for Muyuka, e never so so tanap fine, but all that one dem so na work wey mayor e dey plan for do am. But e talk say for seka the problem wey dey happen for Northwest and Southwest, plenty of their work dem wey dem get for do am for that side so for Muyuka, all thing e dey slow down, e dey slow down for seka the up and down, for seka the confusion wey e dey for inside Southwest as wey we dey talk. Make we hear one person for inside Muyuka, e talk palava for water. Make our own community, that's the council, make dem see wetin wey dem fit do so far and with the government to solve that water problem. So far, na really a big problem for us because e make life very difficult. Make we hear wetin wey mayor e get for answer for palava that water wey that person for Muyuka e talk about. People dey fight now with SNEC. Na the one wey I need for tell dem. Me and SNEC, we dey fight say make SNEC send dem water quarter. SNEC say council suppose for pay some money. I tell dem say, but that water na Muyuka people that water, na government and German government dey give dem that water. Why Muyuka people dey want for drink water now, dey want make dem pay? So make dem know say that fight na fight wey I dey fight am. When e go pass me, I go come back tell dem wetin for do for get their water, because na their papa be give dem that water. No other body no get right for come take that water. Yes, we left chapter for water, enter too for chapter for current. We go take wuna go na for university quarter dem for inside Buea, wey plenty of the school pikin dem for inside university for Buea dem dey vex for seka say their landlord dem, dem no dey want for say make dem see meter for wetin wey dem don use am like light for that side so for Buea. Country people dem sabi say na so so chapter landlord versus school pikin dem inside Buea town dem. Sabi say na only university pikin dem and other school pikin dem, college pikin dem wey dey dey for inside that town, and dem dey cry plenty plenty for seka say when you enter for inside cité dem, when you comot for university, you enter for inside cité, na big big palava, na hard diss for dirty south for Molyko side dey. Country people dem, dem dey ever lock their meter. Why wey dem dey lock meter? Say make pikin dem, dem no sabi wetin wey dem don take am. Na the big big problem that wey e dey worry school pikin dem for that side so for Buea. Na for seka wetin? Dem dey ever kam give dem bill wey dem no even sabi how much wey dem don consume for inside the electricity bill. So all the one dem so na some of the problem dem that wey pikin dem for inside Buea wey dem dey stay for inside mini cité dem, dem don get am, and dem dey beg say make landlord dem dey open meter dem, make dem no only kam give dem bill, say make dem pay the bill wey dem no even sabi as wey their bill e dey. Make we hear some two people dem for Buea side dey, dey talk for we. Dey begin dey show the tenant the meter, even if dey close am every end of month, tenant dey get right. And you the landlord, I think say na your obligation for show any man meter for yi. Like if I enter room, if the this thing be dey for 00, after 1 month, if e dey for 010, every end of month, fine for dey show the tenant dem, so that make dey actually know say this thing so na so dey spend and na so their bill dey. The right thing, make dem no begin dey hide am like say na some gold or na some diamond or some place wey no man no fit see am. E fine say make transparency be, so that man fit look like how you look white paper, e fit see through for know say for cité dem, I dey actually spend so every end of month, and na my actual bill this, and SONEL dey tax 70 francs, but we dey pay 75 francs because of so and so reason, so that the tenant fit understand, so that trouble no go ever be for future. Landlord dem for house, I wan just beg wuna say make wuna make am make wuna tenant dem be satisfied with their stay for wuna house. Because you no need for use light wey use light of Atambi. Then landlord be come give you some kind bill wey e no dey go with you. So make landlord dem make am say when month don die, dem wan come calculate with light or water, make the tenant be available, see how the landlord dey calculate the bill. So that make e no dey cheat the tenant, and make the tenant no dey cheat the landlord. So make all dem be for one agreement, make dem agree on one thing. Yes, last story before we comot. Grand Atanga, e don finish yi waka for inside Douala here. Yes, Papa Atanga, or you wan call yi Grand Atango, Minister for Palava Territorial Administration, e be dey for inside Douala here, and after yi first meeting wey e be get am na with people dem, gomna, SDO, DO dem and other Kamamburu people dem. After, e meet up with okada people dem for that side so for inside Douala City Council Hall, na for give dem cap and even clothes for identify dem, and for say make this okada people dem, dem no left some kana people dem for enter for inside their group dem, for seka say plenty okada people dem now, some one dem dey wey dem dey enter for dey only for thief. And sabi say meeting wey be pass with Pa Atanga, Grand Atango and chief dem for inside Douala here, chief dem, dem sign book say make Nkunkuma e tanap again for vote for 2018 for get new president. But sabi say one of the thing dem wey dey vex plenty, even as wey Grand Atango e wan talk with tori people dem, other people dem dey dey for corner, dem dey deny say make e no talk. So na waka that wey Grand Atango e make am for inside Douala here. For seka say time no dey, we go finish for today. Tori wey newspaper dem sef sef dey talk, we no go get am today. Country people dem, make we go, make we to finish for this afternoon. Na for sabi say we go turn back tomorrow with other tori dem wey e enter for we hand. If you dey on top table, chop your chop fine, bon appétit. Ambassador sef sef e go turn back when e dey 8 o'clock tomorrow. Make wuna hold am tight for outside. When dem dey broke people their house dem for outside, for seka say dem no want am say make e dey for corner airport, how the airport sef sef e dey? Na the question that I dey ask. Wuna don fix the airport, now wuna don chakara people their house. Tomorrow for morning time, wuna go see as wey Douala airport dey leak when rain e dey fall. Dem dey chakara for outside, dem want am say make outside show say no, Douala airport e dey fine. For inside airport e dey fine? Tomorrow I go show wuna Douala airport when e wan leak when rain dey fall, na different level. I be don dey promise wuna since. I go show wuna tomorrow for morning time. Make we talk now palava land. People dem dey cry, other people dem na glad. Na for that side for Non Glacé, this one na church land, na Presbyterian church that, no? For that side for Non Glacé. This church e don tanap for long. One mami just wake up, e come talk say that place wey church e tanap, na yi land be that. Hey! Church people dem talk say dey one na big bad luck for Santime. I say big big bad luck for Santime. Na mami that with cap. Mami say na yi land that. Say e don come for come take land, say make church e comot. Say e don buy the land. Say e don buy the land. Country people, church e talk say big big pomporompom. Sotey mami come with the commissioner for police. Church too comot lawyer. Church say dem be don buy land since. And dem say na time wey Pa Achidi Achu e be dey like a prime minister for country, na Pa Achidi Achu sef sef sign book say make the church come build house for dey. Dem don sidon for dey for 50 years. Na yi wey one mami e just wake up come talk say na yi land that. So e say make church e comot. The whole church comot too for outside. E talk say na only caterpillar e go come comot dem. I say na only caterpillar e go come comot dem. Na so dem talk for that mami with commissioner for police. Lawyer man too, e broke all kind of law for inside book. E talk say that kind of thing no fit happen. Na so dem make am sotey, make am sotey, make am sotey, talk talk sotey mami carry shame, e run comot for inside there. So church people dem don talk say dem no go shake, dem no fit shake for on top that land. Dem say that land e no concern no man. Na land wey dem be don buy am from gomna, and dem say na Prime Minister Achidi Achu, that time be still dey prime minister, na yi sign the book say na their land that. So now so mami wey e comot for yi own side say na yi land after 50 years, dem say make the mami go sidon fine, make e check yi sense fine fine. So na the tori that for chapter for church for that side so for Non Glacé, country people dem, wey dem dey wan come drive people dem for church say na their land be that. We be talk with one mami for inside church there, make e try for tell we the true tori for palava the land wey the church dey on top. This land, e be na land wey dem be play ball. So So we enquire say whether we fit bring church for here. So since na government land, make we apply na for government. And na so we start follow up. We start follow up. We apply from commune to urban to cadastre. Dem direct we say na so we suppose waka, waka so go reach for Yaoundé. That time, Prime Minister be na Achille Achu. Na yi be approve we this land. E say we God the pikin no fit waka from here to there, dey find place for worship. We land dey empty, government land. And dem give we the dimension for this place. We start work. We start work for this place. This place be dey na swampy place. Water, water. We dey dig trenches. People dey come sleep for there for night for take care because vandals dem dey comot from Bonaloka for come frighten we here, for come drive we say na Bassa their land. But since we get that authorization, since then, everybody dey quit, dey go away. We start contribute $1 1 for put this church wey we don put so. Good afternoon for outside dey, country people dem. We glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Chapter for tori for this afternoon, we go talk palava for fire wey e happen for that side so for Bata Congo, na for some store wey fire e catch. So so for inside this afternoon, we go talk chapter for people dem wey dem dey so so suffer for side for Bois des Singes, plus even the one wey don dey talk am, we don turn back for that side for check say population dem dey so so suffer after wey dem chakara their house dem. Palava land too, we go talk am as wey church for that side so for Non Glacé, e get small palava with land, but last last, church sef sef e be win for that chapter. Tori wey newspaper dem sef sef dey talk for this afternoon, we go try for bring am for wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say na only big pa or na man wey don get age, e sabi wetin wey kola nut e mean. I say na only man wey e don get age, e sabi wetin wey kola nut e mean. I dey turn back small time. Plenty glad for say we don join again for Equinoxe Tori House. Before we enter for tori in the proper, tori wey enter for we ear for that side so for Buea or for Southwest, e dey tell we say Justice Mbeng Martin, wey wuna be sabi say dem be thief that man wey comot for Ewelle village for make die, dem don last see the man, and the last time we be dey talk, dem be dey carry yi go for hospital for go check whether yi skin dey fine, whether dem don touch yi. No ask ambassador whether money e be pass for under before dem leave yi. So so for tori for corner side, before we enter for tori in the proper, we dey hear say big man for army people dem wey dem dey call yi say General René Claude Zemeka, as so we dey talk just now, e dey for that side for Bamenda. E too, e don go na for waka for see as wey thing dem dey pass for inside Bamenda. Sabi say our eye, our ear dem, dem dey for all sides. When the image come, na so too wuna go be the first people dem too for see am. But na so country dey happen for this short while. Now so make we enter for tori sef sef in the proper. Make we take wuna go for side for Bata Congo, na for there wey country people dem, fire e be enter for some man e store. This man, country people dem, e dey do business for small small thing dem. You get mimbo wey e dey sell am, you get yaourt wey e dey sell am, you get even egg, you get small small kind thing dem wey the man e dey sell am for inside that small store. Na the thing that wey chakara so, country people, before e dey so fire e start catch so for that store. Sabi say population for inside Bata Congo, if no be na dem wey dem be comot for outside, plenty thing dem, dem for burn inside the man e store. And the man e store e be dey burn so wey traffic too e don catch yi for that side so for village, country people dem. For seka that one, e no be even fit for come see yi store as wey thing dem, cargo dem inside store, flour, rice and even garri, sharp sand, all thing e burn small small. Enter bring all their work work thing dem, cut cut the motor. See na the man that wey sleep so. The man no be don die. The man no be don die, and if sotey now never hear whether the man don die. So na dem dey come helep sotey cut the motor, dem na comot the man for outside the motor. You understand? Comot the man for outside motor, put am for on top that their long thing wey dem dey call am for Queen Elisa say stretcher. Na yi wey dem put am on top one time. As wey dem put am, dem carry am enter for inside that their motor wey e dey make win won, win won, win won. Dem dey call am na ambulance, no? That motor wey dey make noise plenty plenty. Dem put am for dey one time, hospital. Na for dey dem carry am go. Make wuna look the other one with wuna own eye sef sef. Une autre personne traverse à droite là. So na so e pass for that side for Pozan. We dey ask na question. Gomna don give road, people dem no dey respect commandeer. All dey for that road for village. If no be na pikin broke yi foot, na okada man don broke yi foot, or tyre for okada don comot, or tyre for motor don burst, or person don die, or big big ngongoro don pass, e mash some man head. Only so. We need for make prayer for that road for village. Make we enter now for chapter for Chakara House. We don turn back for that side for Bois des Singes. The one dem don turn na refugee dem too for inside Cameroon. Wuna dey see dem? For seka airport, place wey aeroplane e house e dey, people dem dey hear bad. You get people dem for Bois des Singes too wey dem too dem dey hear dey so so bad. One dem for quarter for Bafia, dem dey hear bad. Dem don chakara their house dem. See better house dem wey dem be don tanap am since. The house dem don tanap for dey since. Only for dem for shidon so, dem kam chakara dem. Big big problem wey dey happen now na say people dem no sabi side dem go keep their cargo. Na cargo dem that wey dey tanap, all man dey struggle na for carry yi own before people dem kam let dem carry am. The thing e dey vex people dem for Bois des Singes, even people dem for quarter for Bafia. All dem, dem dey hear bad. Dem dey ask na question, school pikin dem wey dem get for turn back for school for Monday, how dem go do? See, even pole for electricity don craze, e too don fall for down. So the people dem for Bois des Singes and even quarter wey dem dey call am say Bafia, all dem dey get big big cry. Mattress na yi that. You dey see mattress, don tie am keep am. People dem dey kam trouble for comot their thing dem wey dem don chakata chakata their house. All the one dem so, dem say na people dem for ASECNA, one dem wey dem dey look out as wey aeroplane dey land and aeroplane e dey go for air. Dem say that kind house dem no get for be for corner airport. Na fence for airport, no? Inside that store, and na population, na so I talk, population na yi wey e helep for lost that fire before even army rescue people dem wey dem comot for Ngodi side, dem be run land for dey for see wetin, for check as wey dem go lost the fire in the proper proper. Na the cargo dem that wey dem burn, even yawu dem, mimbo dem, all thing e burn for that side. But sabi say police sef sef e see dem be dey dey for say make no man e no thief one thing e comot for outside the store. Yes, make no man e no thief one thing e comot for outside the store. So army rescue people dem sef sef for big man wey dem call am say Captain Afu Hanson, dem be dey dey. You see am no, dem block that chest so say make no man e no cross for dey for seka say Douala and thief na kombi dem. So na for seka why that even the man e brother wey e be dey helep yi, one more continue. The man e brother wey be dey helep yi for inside the chapter, e too e be get wound. Yes, I say even the man sef sef wey be dey dey, na yi small brother, e be get wound as wey e be wan struggle for see as wey e fit comot e big brother e thing dem for inside dey. Yes, as wey dem dey move the thing dem so, na big big cable, big big cable na yi wey e cause this accident. So for that side wey fire e start catch, na the man e brother that e cut e hand. We sef sef we follow sotey we enter for side wey dem get for go look cut e hand. Big big wound for e hand after wey e be di helep for see as wey e go loss e brother e place. Na so too e too get cut. One time dem carry yi for some small hospital for that side for lookot e hand before army rescue people dem sef sef dem loss all fire for that side so for Bata Congo. Then all dem dem start go. So na the tori that for that fire for Bata Congo side wey e burn that store. Make we hear one person for that side, e tell we wetin wey e pass. For here we dey for Quartier Keyaka. Here na Vallée Manga Bell. That be say we be shidon for this place wey we dey play damier so. But we see one smoke dey comot for that place wey that window wey we dey see am so. Na for there smoke don begin comot. Then we no know how wey fire don come. Na yi wey we don run go so, people dem come. Na people dem, population first, dem don begin dey loss am before I call pompier. Now I call pompier, pompier dem come because for up that boutique, some thing wey dem dey call am with the French say mezzanine. Fire be dey again for up there. But I no know if na télé or na frigo don explose, boom, all man run. Na for there wey fire don remain again for up. Now wey pompier dem don come, dem finish with that fire one time. E don burn plenty cargo for that man, rice, oil, savon, all that thing, all that small small cargo dem. But for inside there, I no know again too. No man never die. No man never die. Yes, so na so the thing pass for that side for Bata Congo. As so na here for inside Douala here na some Mani Binet, place wey dey chop garri, na for there too wey fire e decide for enter for inside. But lucky say population too enter for inside quick quick, and people dem too wey dem dey loss fire, army rescue people dem wey I dey call dem na police wey dem dey fight for fire. Dem sef sef dem be dey there quick quick for loss that fire before e burn even different thing dem inside the store. Now so make we take wuna go for Bambalang. Wuna be sabi say na that place inside the water so na big chief that for Bambalang wey sef sef don come after wey e dey so people dem wey dem be go overside with canoe, dem be dey turn back, dem capsize, enter for inside water, drink water. Sabi say na sotey eight people dem be be inside the chapter, but dem comot two people dem. Na the big chief that for Bambalang wey dey there for use e own eye for check as wey population be enter for inside that water for find that die body dem. Sabi say dem be dey dem eight wey dem be fall inside the water. Two people dem dey wey dem comot dem. Then six other people dem die. Inside the six, we get two woman dem wey dem be dey with belle. Then small pikin dem wey dem get that kind of 15 years. Dem be talk say dem go catch fish. Some one dem, dem be go na for bush before this accident e pass so for that side for Lake Bambalang, na for inside Ngoketunjia side wey this chapter e pass. So na big big cry die wey e be pass so for that side for Bambalang, for inside lake for Bambalang, wey six people dem die, and inside that six people dem, mami dem wey dem dey with belle, dem too dem be join die inside the palava. Some one dem be go for farm, other one dem be go na for go do wetin, go catch fish for inside Lake Bambalang before dem die. We left that chapter, we enter now back for that accident wey be pass for Pozam, na so so for road for Village. Yes, the motor wey wuna see am so e tanap, na e tow the other man. But the motor, e no tow the other man for seka say the other man e be dey for wrong side or correct side. For this time, you see the motor, e still tanap fine. Na the motor that. Very fine motor. E never even get matricule number. E dey so so use na chassis. Yes, na chassis number e use, na 029862. Rafa, penya penya motor. But how the motor dey now? The motor be get for stop time wey e reach for here, but e no gree stop. E go, e be wan show say e get overpower. You dey see tyre for motor wey be wan struggle for hold brake now, wey time for hold brake don already pass. The man for back, e tow am fine for back. E say, "Okay, since you no wan stop, make I show you." As wey dem tow the motor, the motor tumble side, tumble side. See the last remainder for motor. Wuna dey see am? Na so the motor comot. Na after wey army rescue people dem for Ngodi, dem come cut cut the motor, cut cut am, cut cut am, for comot the man wey e dey for inside that motor. Yes, the man e no be wan respect speed brake. When dem say slow, coole coole, e no be wan respect am. So na so the motor last end. Na so e motor e last finish. Police people dem come only for come look whether traffic go be disturb or traffic no disturb, but traffic be disturb. So na the motor do wey do work. See the remainder for the other motor. Na so the motor last dey. E mean say e give am sef for panel beater say make e tanap am again. Forget. Panel beater go tell say even e give me 10 million, I no go fit for do that kind of work. That one na big big punishment for panel beater. So na the life that for the motor. The motor yi own story e don finish. But how this motor manage chakara so? Plenty people dem go ask am say, but that man for inside that motor be die, and who dey chakara the motor so? I wan make we enter for chapter 2 for this accident for inside Pazande. Na work wey army rescue people dem wey dem dey call dem say army rescue, wey na Captain Afu Hansen dey for big man for Ngodi here, na dem go dey time wey accident happen. Wuna see am no? Na dem that. Dem dey struggle for open the motor. Na the man that wey be dey inside. The man no be don die. I don talk say if the man for don sleep straight, I no for show wuna. E no for be, I no for show wuna. The man no be don sleep straight. So na Papa God e lookot the man wey e so so dey sotey e tanap. But make wuna thank even army rescue people dem. Small time wuna go talk say dem dey use for come late, sometime dem need dey come early. Make wuna thank the people dem for seka say as wey the thing happen so, piam, dem land. If dem no for be dey for cut cut that motor, cut cut the motor sotey move all thing for inside, na the man that dem dey struggle for move yi so. Dem cut the motor, I mean say dem cut.